Strike, strike, wih. Strike, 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 strike. Oke, Mas Bro, bertemu lagi dengan saya Sutori Mores 99. Oke, pada kesempatan video kali ini saya akan mancing lagi, Mas Bro. Di sini saya mau mancing ikan betok dan gabus dengan ikan selinca ya. Di sini saya menggunakan joran yang biasa kita gunakan. Oke, ini kita pakai ukuran 240 ya. Oke, dan mata kailnya nomor 13 seperti ini. Oke, kita pakai umpannya juga kita menggunakan umpan cacing. Oke, langsung kita coba saja, Mas Bro. Oke, Mas Bro, jadi di sini kita sudah ada di spotnya. Oke, di sini kita langsung coba. Oke, di sini saya menggunakan umpan cacing. Ya, Mas Bro, di sini kita mau mencari ikan betok dan kepar ya. Komplit kita nyari ikan gabus juga kalau ada. Oke, bismillah. Strike, strike, wih, dapat gabus sang. Iya, dapat gabus. Alhamdulillah, dapat gabus nih. Oke, lanjut. Ikannya. Bismillah. Dimakan lagi, Mas Bro. Wow. Strike. Betul sekali. Selinca. Oke, lanjut. Oke, di sini kita sudah ada di spot barunya. Langsung kita coba ya. Bismillah. Strike terus sekali. Strike, Mas Bro. Dapat babon geng ikan keparnya. Besar, Mas Bro. Oke, kita lanjut ya. Oke, Mas Bro, jadi kita lanjut lagi. Bismillah ya, geng. Sini panas nih kan tempatnya.
padahal sudah jam 4.50, cuman panas sekali mas bro. Oke, gak kena coy. Oke, dibawa lagi ya. Masih nggak kena. Oke, strike. Iya, mantap sekali mas bro. Babon. Hihi. Lumayan ya, kita lanjut lagi. Mantap. Oke, kita lanjut mas bro. Bismillah. Oke. Kena mas bro. Duh, nyangkut. Nggak kena coy. Oke, cukup sekian video saya hari ini. Jangan lupa ya di like, komen, dan di subscribe. Apabila ada kekurangan tolong dimaafkan ya mas bro. Sini karena sudah sore, sini sudah jam 5 kurang 1 menit ya. Di sini kita sudah mau pulang mas bro. Oke, kita bertemu lagi di video selanjutnya. Bye bye.